Lo antunu ue Samoa. O maia se o tātou tāpua i antu i lea tua. Ina uia tuia I whaitotoa, teu le ala o le nuu. Whaalau le lei, ina whaalau le lei ia le ala tele. Whaauta ua whaailoa e le alii, e o I le tulu inga o le lalolangi. Ai peitai, o le amaua e outou le mana, pe a fio ifo le anganga pa ia ilunga ia te outou. E fai foi au tau ma mori mau I ante au Yerusalema. Ma iutai au malava, ma Samaria, e o lava I le tulu inga o le lalolangi. O le ase I o tātou te talo, o le anganga pa ia. Tātou ifo ma te talo. Le atua mama nae lo mātou tupu sili ese. O le atua malosi, o le atua e ou le mana, e ou le viinga, e ou le mamalu. O pa ia whaale lalolangi o le tangata, e le nga whatauli maina le pa ia, ma le mamalu sili ese o la uafio. A wā ao no mātou tūtū lai o luma, mātou te langona lava lo mātou ngatete, ma lo mātou fefe, ma lo mātou matau. O ai I mātou le tangata, e angaia le pa ia sili ese o la uafio. O le aua mātou wala aua tu ai lo wanganga pa ia, o lo mana ina ia to ia le tāpua inga Samoa, o le awhaia nei. Ina yo mātou tāpua I whaatasi le anganga ma le whaamaoni, ma ia whaasili na ai lo lava vi inga. Anganga pa iae, a fio mai, e te awali tia le tāpua inga loa tunuu, I le nei Sapati, ma ia I ua tuai mea uma I le whaasili ina o lo lava vi inga. Aua lava ne ia I mātou o le tangata e whaatau waa. O lo suafa ke riso ua mātou tutalo, ma ole antuai nei. Amen. O le antātou vivi antu I le antua, ilona vi inga e. Fitus fulma le fitu. Fitus fulma le fitu le vi inga o le antua, o le antātou pese ai.
le whaitauina o le tusipaia. Tusi filifilia mo I tātou I le nei Afiafi, o mō mai le I le whenga inga whau. O ngā luenga le au apostolo, mta upu mua mua, tātou whaitau whelafo la whaai mai le whai upu mua mua, sei whaangata mai le whai upu es fulumalitasi. Ngā luenga mta upu mua mua, tātou whaitau whelafo la whaai mai le whai upu mua mua, sei whaangata mai le whai upu es fulumalitasi. Whaafafonga ia, o awhionga pa ia alo tātou watua. Te au whiloe, na o tūsia le urua itala I mea umalava na a matao na whaia Yesu maa o atu. Ua mawaialo na ti ngā, una ia wha I loa atu ai lea, o ia e ia lava I ata I lātou, ua toi so I fua mai, ua wha maonia I wha I longa e tele, e wha ngā furu pō ua I loa ai o ia I lātou, mana whetalai atu I mea I le mālo le atua. Wana papa tiso lava Ioane I le vai, a outou, e papa tiso ina outou I le anganga pa ia, e le tele ni aso e vai. Ua whetala I atu o ia ia te I lātou. E le tusa e ona outou I loa o na pō ma o na tausanga. Ua tua le tamā I lana lava pule. Ua whetalai atu ia mea. Ona si itia lea o ia, o lātou o vaa I atu, ua avea foi o ia I le ao na I o lātou luma. Whaitau pēr, o lawhai mai, o tauta ngata kanina I ai, se ale mea tauta tutu ai, ma vaava ai le langi. O Yesu le nā, ua ave ina ae na ia te o tau I le langi, e whapea o na toi a fia mai o ia. Pei o lona a fia atu I le langi na o tau vaava ai ai. Whamanuia mai le tua I lo tātou whaitau, ma whalongolongo I ana a fionga pa ia. Tu mau te pe ia te ia, lona lava vi inga, nei se iao I le whavavau lava. Ameni. Tātou pepese I le atua, I le pese lua se laus fulma le valu. Lua se laus fulma le valu le pese tātou te pepese ai.
Tātou tālu sanga, tālo le whaafitai, whātou e senga, ma momoli atu nisi o tātou manao i le atua. Se o tātou wifo, ma te talo i le atua. Le atua pa i ae lo mātou tamae whaavavau. O le atua la ua fio. E au le mana ma le pule ao au malava. A wao le atua foa foa. Na e whaia ai le langi ma le lalo langi lo na matango fie. I lo lava a lofa tu noa. A wana e whetalai o na iai lava lea. O laua fio e au le poto ma le mamalu sili esa. O le atua e vi ia ma tapua ia. A wawa tatau i la ua fio le vi inga umalava. Ai o le whaapongai lea o lo mātou wola tapuai. Se o mātou whaia le Sauniga e pa ia. Se o mātou whaanene ina lo lava suafa mamalu. Ma se o mātou sula ina lo lava alo fatu noa. E ala ila mātou tāpua inga. A wāpe a mātou toi tō mā natu i le nāwa i aso wālua tū. Iona whi au ma lava singa sa whianga i ai. O le tangata ma lana e ati ai. E ma eu lava lo walofa whaapale pale mai a te i mātou. Ua tau manuia ai fuanga whai a le tangata. Ua ala ngā te tau ai a te i mātou. Ona se o mātou si atu le vi inga o le whawhitai ma le whamanu e sulai na ai lo lava alofa ma lo wanga lelei. Mātou vi ia la au fio. Ona lo manuia le lau tele o si o mātou pūlenga nei. A mata mai lava ilo mātou tai. Le sunga le toi ina ma le whalitua. O lau au whainga luenga fola ma a inga. E no fuatasi o le matanga luenga ma le whalitua. O awhionga iti a kono. O ta maa matina ma tutua se iao o lava ina ia mātou whanau. Ua mātou tali tonu fo i le whātua. Lo manuia na ia mātou a inga no fo vala ai. I so se tafa o le nei ke lope. Ai mai se ai o si o mātou watunu upele o Samoa. Langona le loto whaafitai i la ua fio. Ona o au mea alofa e au wala ese mai a te i mātou. Ua e wha o loa i na ailo mātou wola. Ua le ngata i la le tino. Ma fau ai wasili i le angang. O tā leni fo'i ma ngā waa wa e whaatufunga i na ailo mātou whaatau waa. Ia whai lava lea ma vi inga o la ua fio. Ia se au nanga, e whape nao na whao ngā i na ailo mātou wola. Lea tualo mātou tama. E whaamanu ina la ua fio. Ona o le malama o lau tala lelei. E whawhitai aina i o mātou tua a o ila tau na mua italia ina. Le o mai o lau whanua o Samoa. Le susulu mai o le malama e ala ia Yesu Keriso. Lea ua whaatala le ina ai i mātou. Ma ua o mātou i loa ai lau ami o tonu. Pe a whai mātou titali tonu ma le whaatua i la au fio. Whawhitai ona o Samoa si o mātou watunu upele. Ua whai mo mātou tofi. Olo mātou whaasino manga lea. Mātou te malu ai. I ana tū maanga i whanua. Ua whai lea ma mitanga i o mātou loto. O na lau ele ma le ngātai whale. O lona si o manga o ngā luenga mamana ia o lau fuafuanga. Ua e whaata mau ainga ina ai. I oa whaale nā tura ua whao ngā ina e tausi ai lo mātou wola.
O au lava fionga pa ia le ali ie. Ua fai mata i ala o lo mātou wola whātua tua. Ua fai loa mai a te i mātou le mautinoa. I upo le ola e whaatonu fola wai la mātou sāvalinga. Ina ia atangia le mamalu o la ua fio. Isa mātou ngangana a o se a mio. Ua haoa o ina ai i mātou i mata upu tau i lo malo. Whaafitai le ngā luenga lilo alo wa nganga pa ia. E musu ia i mātou ina ia tū mau la mātou mori mau i la ua fio. I taimi e whesoa ina ai lo mātou wola. I lu i tau ma whainga tā o le olanga nei. A o le whaafitai sili le ali ie. Ona o lau mea alofa o le wha o le tanga. E ala ia Yesu Keriso. I lona soifua ato atoa na ofo ina mai. Ua ia au maia ia i mātou le avanoa. Mātou te sauwhanga ai le ola e whaavavau. Pe a whai mātou te tū mau i le talitonu. Whātua tua ma le whaamaoni. E whai alo finangalo. E tū mau atu pea i la ua fio le vi inga. O le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o i le whaavavau. Le atua alo whae. O laua fio lava e tonu masao au whaamasinonga umu. Ai o le whaalia lava leo lo alo fatu noa. A wawa e si la fia lo mātou wola le ato atoa i o luma. Ai whaapale pale mai lava lo alofa ia i mātou. Ua ngasala i mātou ona o le tele o lo mātou whaatamala. I lo mātou le whaamaoni o lo mātou wola whaonga ina. Ua e vala au ina ai i mātou. Whaamaangalo i mātou. I le tele o vai inga whaale tangata. Ua tō sina ngō fie ai o mātou loto i tuina naunga o le nei lalolangi. O mea ua whaase se ina ai lo mātou wola o fo ina atu. Mō la ua fio malo finangalo. Ua vai lo mātou wola te talo. Ai maiso lo mātou wola whaalangolango atu i la ua fio. Ina wo mātou manatu whaapito iso mātou mālosi ua mau. Ua avea le oa ma le tamao a inga. O le pota fo'i ma se ata mai tiiti ua mātou mau. Ua whailea maala e puni tia ai o mātou mata whaalea nganga. I le wha mua e te tau ma la ua fio. Wha maa ngalo ilo mātou manatu maa ilo mātou wala awina. Ina ua wha asili o mātou manao e wha atino ai ilo mātou iloa. Ai ua amala mātou wa ai la ua fio malo fina ngalo moni mo i mātou. Le ali ie le atua. Wha maa ngalo le i fonga lau wha nau wha atua tua. Pe a whai wale a tangia o fofonga alofa. I sa mātou au nanga ma sa mātou whātinonga. Ai avea ia le toto pa ia o Yesu Keriso. Na whaamalingi ina i lunga o le sātauru. E whaamama ina ai o mātou whaale tonu uma. Awa o mai pea lo wanganga ina i o mātou i lona salamo ma le whaamaoni. E furi tua ai le whaia o le angasala. Ai o mātou loto atu i la ua fio malo mālo e whaavavau. Le atua whaafonga te tāloe. O la ua fio lava e malie ai o mātou manao i mea lelei uma. Ai o le puna o whaamanu ianga i lo mātou wola. Ua whaasifo atu lau whanau whaatua tua i le nei Afiafi. Se e whaamanuia mai la mātou tāpua inga nei. Whaamanuia la ua fio i lo mātou taitai. Le sunga i le toi ina ma le whalitua. Ia maua pea lo la ua maa losi le tino. Maa whau ma le angang. A wale soifua au na i lau fe au ma le tala le lei. Maua pea lo la ua loto te tele. E wha aua wai le ola wala au wina.
le ngata i le taitaina o le mātou pūlenga. Ai o tofi fo i matiu te i totonu o le matanga luenga ma le ekalesia o au. Whamanuia lau au whainga luenga ngā lulue. I whaafeanga inga ma o ao ma o lātou ainga. Ia whaata mau ainga ina pea. I le poto ma le atamai. A wale whianga iai ma lau whi au fola fola o le tala lelei. Manuia fo ia fionga i tia a kono. Ai maiseo a i ngā lotu uma. O i mātou ua ngā lulua i le loto e tasi ma le anganga e tasi. E tautua ma au auna la ua fio e ala i lau tala lelei. Ka manuia la ua fio i tama whanau o le kalesia. O loa o tauina i totonu o le kolisi whaafai fe au i mālua. Ai maise le ali i pule ma le ainga whai a onga. I o lātou nā whatausi whaafai a onga. O lo lātou lea vala au ina. Pamanuia la ua fio i lau e kalesia o au. E lau a fono o le fono tele. Ai maise o le komiti o le autoe ina. O i lātou ua whai mataitai o lau e kalesia. A wale whaola ina pea o lau tala lei tutoni o si o mātou atunu o Samoa. Ina ia whaatala lei ina pea o tangata whaatuatua i la ua fio. Pamanuia lau ua fio i si o mātou atunu o Samoa. Iona lau ele, i tua maota ma le ngāta i whale. Ia whaata mau ainga ina pea i oa whaale nātura. A wale tausia ma le atina e ina o le mātou wola i le itu il tino. Whamanuia i le pule mamalu a li i ma whai pule. Maua pea le tō wha le atua. E lima taita ina ai whai ngā nuu i le ami o tonu. Ma ala e te whina ngalo ai. Te talo mo au whaamanuianga i lana whai ngā malo. Iona taitai ai maise o tangata nuu uma. Ia maua e tangata uma le ola māta tau i la ua fio. A wā o le whaavai papa leo lo mātou wola manuia. Matu mau i lona whaavai taula mea uma i la ua fio. Mātou mana tua i te talo lea li ie. Nisi ua whata otolia i mai o le tino. Tutonu o maota malawa po tutonu o maota ngase. Ia apa atu i ai o a au wha amalolo. Lātou fo i wa maua i mai tū ngā o le nei o langa. Ia wha i loa le mana whai venga o la ua fio. E te whai ai mea sili e toe maua ai le mālosi wha fōwina. Wha maise ma wha mawhanawhana la ua fio. Ie ua maua i wha noa noanga o na o lau wala au pa ia e ala le maliu ma le oti. Ia tutongo pea le wha moe fōu. A wā wa uma ona e manu malo ina le matui o le oti. E ala ia Yesu Keriso. E lalo langi vevesi. Ai maise wha mai pipisi wa afia ai le soifua ma le ola o tangata. Ia iailo wanga le lei. Lātou fo i ufia maua lau fisua soani. A apa atu iaio a au whaola. Se taimi o mātou whaalongo ia ua fionga fola mai. Wheta lai la ua fio e ala i lau au auna whaatau wa. Ta tala fo i la mātou whaalongo. Ina i o mātou manino ma langona ina. Lau lava whe au o le tala lelei. O ia mātou te talo. Ofo ina atu whaatasi ma te talo wale ma whai ono mātou whaaleo ina. Ina ia whaia pea i ai lo lava whina ngalu. Mātou te talo. E ala ile suafo Yesu Keriso lo mātou wali i male whaola. Amen. Ole a tātou pese atu i le atua i le pese se lau valus furumalitas. Se lau valus furumalitas i le pese o la tātou pese ai.
ia manie ia te oe upo o lo ngutu, ma mawhauwhaunga o lo uloto, lea li ie, o lo upapa ma le na te tongi o la ina. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamaa, le alo ma le anganga pa ia. Amen. O le amaua le matua o le launga, i le tusi faitau, tusai ma le whaasolonga le tusi faitau aso. Ngā ruenga o lona mtau pu mua mua, fia whao ngā ina se vaenga o le fwoi upo e ono, o le fwoi upo e fitu, ma le fwoi upo e valu, o te toe faitau ina atu. Le ali ie, o na pōne ea e te toe fuatai mai ai le mālo ia Israelu. A ua whetala i atu o ia te ilantou, e le tusa ona o tau iloa o na pō ma o na tausanga, ua tuu e le tamai lana lava pule. Ai peitai, o le a maua e o tau le mana, pe a fio ifo le anganga pa ia ilunga ia te o tau. E whaifo i o tau ma mōli mau ia te au Yerusalema. Ma iutai au malava, ma Samaria, e o lava i le tulu inga o le lalulangi. A o le manatu ao, o le vai aso antoa, o suenga i le tusi pa ia. Wha tala, biblical study. I to tonu o le tusi pa ia, o lo whai mai ai, narrative. Wha matala po o antala lai. Au mai le neiva yaso. O na amata mea leo leo Samoa mua. E tatala lava le manatu au tu lea. I tulu inga o le lalolangi. Tātou mawhau. I le upu tulu inga. O le ale winga o le upu tulu inga. E le na o se vahenga. E le na o se vahenga o le lalolangi. A tau lo le tulu inga to the ends of the world. Lona winga le lalolangi a toa. O le mea e ngata mai ai le lalolangi. O le mea le na e sila fia a toa e tangata uma. E le na o se vahenga o le lalolangi. O lo tautala i ai le manatu au tu. A tātou mawhau. I tala anga o le tangata soifua. Ua tātou masani ai. A tātou whaalongolongo i lunga o le tio. A tātou mata i televise. A tātou whaalongo le social media. Manei ona po. A o ina a ave tala o se tangata. E matautia. E le ngata i se atunu e tasi. E o i atunu uma o le lalolangi. Tulu inga uma o le lalolangi. E i loa uma le tala o le nā tangata. So se tangata e. E popi ulalo na tala anga. E tautaua. Fia o tangata ua tātu iloa. Ua iloa uma le lalolangi le tala o ia tangata. Ma so se tangata. E tautaua i tutonu le lalolangi. A o le fesili. E mau ai se ola i nā tala. O le fesili tele le nā. E mau ai se ola i le nā tala. Le ai se ola. Ai se a. Tala anga o le lalolangi. Tala anga o le tangata e tau avelo na mamalu malona silisili ese. E mana o i loa uma i le lalolangi lo na tala anga. Ai le ola ai se tangata. Tātou wawa ai tala anga o le telekolosi nei aso. Whaingo fie ia. Na o le aruatu o le imeli, sau le imeli. Mea na ola ai Samoa i aso ia. E tasi le tusi. Tasi le fale meli e whaatali ai. Whaatali tali se tupe tau tātu lunga o le leitio o aso nei. Suinga o le lalolangi aso nei. Ua i loa uma e le tulu inga o le lalolangi le telekolosi. E ofo uma tangata. E le to e tau whaonga ina ni fax. Whaonga imeli. Le alu o le telefoni ma le text. Ma tau tia. A le fesili. E ma fai e le telekolosi o na fufolo uloto mafutia. E le ma fai. E tā ua i le ala o fesota inga. E manaia. Ai le ma fai o na fufo. Lo loto.
Pe ao ina whano noa. Pe ao ina mafatia e le mawhai e le tole kolosi. Ma meo le tulu inga wa soo ai le lalolangi. Whanei ona po ona fufo ina le mafatia o le tangata. E le Facebook. Ma tau tia le alu o le Facebook. Samoa, e le ngata o Samoa o le lalolangi atoa ma le tulu inga o le lalolangi ma tau tia. E wha Samoa e tātou o le api o fōlinga. Au ame e whai e api o fōlinga i neo naso. Ma tau tia le soo e o le lalolangi. Api o fōlinga e au tilo atu ai fōlinga o le lalolangi. Fōlinga o le pongi sā. O ame o lo tutupu nei. O ame o lo tutupu nei Samoa e lo tātou atu nuu. Ma le lalolangi atoa ma le tulu inga. Le sawa o le alu o le Facebook. Ai na o mea le anga. Le ai se ola o iai. Na o femisa inga. A o so o le lalolangi. Ma tau tia. E leo le tala le nā le tau wha matala e manatu au tū. Tulu inga o le lalolangi. Ua so o ai. Le a le tala. O le tala o le ola. O le tala i le wha o le tanga. Na whaia e le atua. Ne tau tala i le tusi e luka. Le tusi tala a luka. Le fo mai na ia tusia. Le tusi a luka. Ma a mata na upu. Ma ta ua ai te ufilo. Le winga o le upu e leni. Loves. Alofa i le atua. E mawhai o na suia e lea ingoa. Le au kerisiano o e ua alolofa i le atua. Whai mai luka. Ta tala i lava le mta upu mua le tusi a luka. Le anganga lea. Wha matala tala. Wha mawina tala. Tala o le wha o le tanga. Le tau mawhai luka e wha matala le Yesu. Le Yesu na i le amatanga. E ui na amata le tusi a luka. I le liutino tangata male. Wha nau o le pepe fou. E langa le tala mai le amatanga. Na tala na longo wa i le tulu inga o le lalolangi. Na whaia le atua le langi ma mea uma. A o le i whaia le langi. Na iai le atua i le amatanga. Ua longo wa le tala o le atua. Le tala o le ola i le lalolangi atua. Ai le fia talitonu iai tangata. Whai le poto le tangata ma sue sa inisi. Na whape io na mafua na tupu le lalolangi. Wa ai le poto le tangata. Wa alu le tala le tulu inga. O aina whaia. Na iai le atua i le amatanga. Le atua le na le tau wha amatala e luka. I le amatanga i le liutino tangata. Le atua na amata mea i le amatanga. Na fua ina le lalolangi. Na maa neia mea uma. A o le loto o le tangata. Na wha le tonu ai. Mea le lei ma le lalolangi na whaia le atua. O aina toia afua ina le tai au. Na afua i le atua. Ile a. Na ele mtau po kene se tolu. Whanau le tama na te tui momo ina. Le ulo le ngata. Fe le alofa o le antua. Le tala lea. Le tala e ave le tulu inga e mauai le ola. Mamanu ia e le tangata. Ai mai leo luka. Le Yesu lea. Le Yesu le whailo atu. Teofilo. Lovers of God. Le atua lea. Le whailo atu. Na liutino tangata na whanau mai o le pepe na valo ia mai le amatanga. Le mesia na ola mai a tangata e leo mawhau. E leo mawhau. Ma whaatua le anga i le malama. E se le tūlae, te tai ei o lātou langona, tūlai mai lo lātou tupu. Pe o le tūlai mai o tāvita masaulo. O le tupu o le taua, ai le ai. E leo mawhau i ai. Sau lava la ia le whenga inga tuai. Ma toso mai lava le whenga inga fau. Le pongi sā le lena saua Israelu. Le ai o mai lava le au iutaia. O pongi sā lava aisa. Se la lātou whaitau. Ma natu i lātou, le tupu mo lātou. Whai mai lo luka. Mea uma ia. O lo tūsia le amatanga. Le au a fio mai Yesu ma liutino. Ma whai ana o onga. Wha malo lo mai. Tele o mea na vai a Yesu, ilona liutino tangata,
ua ola fa le tangata, se i whaasino le lalolangi, o le atua lava lea ua fio mai. Tala la ia lea e tautala i le tusi a luka, a ngai atu lo le tusi a ngā luenga, whai mai a, o le whaau wina, the continuation of the book of Luke, ua uma le tautala a luka, i lona wa aina i le tino, a le an me leu tautala i ngā luenga. To e whaau au, le tala le tusi tala, le Yesu le ana tātou vai le amatanga, na taitai a Israelu i lunga o au whani utu, taitai o le minoia o le au, o le vaia lava le nao le atua e le vaia, a ina ua mori mau ia le au tusi tala o whaevangalia, ua liu tino le tangata, whai mai loa luka. Le Yesu le nā. Le Yesu le nā, ua fio ae, ua toe tu mai, au mailo na nganga pa ia, tu tusa le fale a onga na o a ye Yesu lo na au so le imaliu, ma toe tu ma le fai a onga le nganga o le atua. Awa o le winga le o le tusi o ngā luenga, o le tusi ngā luenga ma mana le nganga o le atua. Whawhiwhea na tātou iloa. Tātou te iloa i le teita inga le nganga. Tātou te iloa i mea na tutupu o le tusi a ngā luenga, pe e fōlinga e le i o, le tangata e whaile ngā luenga, wa lewa na nofo le nganga ma le mana o le atua, i o le mea lai anga i ei, e o apostolo. Ai sea, a le winga na o le mta upu mua mua. E whai mai, aua tau teo ese ma Yerusalema, aua tau teo ese ma Yerusalema, ai o e whaatali le mana lea e uina le va aia le atua, ua to e fo ilo na tama, a wina mailo na nganga paia, o le fesoa soani lea, o le mana lea mo outou. E alo lae, fai mai lo le fisili lea Israelu. Lea li ie, o na pone ea, e te toe fuata iai le malo le atua, ma natu Israelu, o le aso le neie, tau nuu ai, lo lato moe miti, le aso le nei, e fai mai a Yesu, o le pisi nisi le na le antua, e leo se mea le na e fai tauina e tātou, pau le mea tau atu ia autou, o Yerusalema, mea mautinoa le na, o Yerusalema ili lingi ifo lo na nganga paia, o ia na te ao o ina o tou, e peio mea uma na o ao ai o tou fea ngai, ma Yesu ila le tino. Lea ua maliu, ua toe tu, ua afi o ae. Na ona si oa i lunga fai mai ala ua ngelu. O le autou va i atu ia Yesu le na ua aduae. O Yesu le na toe tu mai le oti ma le tunga mau. E peio na afi o ae, e fa pe na lo na toe afi o mai. Ai o Yerusalema. Ai sea, se i fa atali le nganga o le atua. Le nganga o le atua na te li ua tangata. E le ngata lai na tuse luka, le whanau mai o Yesu lo na liu tino tangata, a o le au whau au le tuse ngā ruenga le nganga paia, ua whanau i le kalesia. Le whanau mai o le kalesia, le tala le lei, na o Yerusalema, ma Israelu, na manatu ilantou, na o ilantou lava. Ai le ai. E le o se atua, na o Israelu, le atua mo tangata uma, le au whanau le kalesia, e le ngata ua alu le tala ia Yerusalema, Samaria, Utah, ai whai mai a, ma le tulu inga o le lalolangi. E le whailonga tangata le tala le leia le atua, o le tala le lei mo le lalolangi atoa. Samoa e a tātou mawhau. I le tala o le whaolatanga. Le tala ua i loa ai le lalolangi. E leo se tala e oti ai le olo o le tangata. A o le tala e tatau o na matau ai le tangata. Ma muli ai le whasi nonga le anganga o le antua. E manui ai mea uma. Fai mai le upo le apostolo Paulo. O lo iai lana tusi Korinito. Korinito, o le tala lava le tasi.
Le Yesu ke riso lo iai le ola. Le Yesu ke riso na liliwina lo uolanga. Mai le leanga i le lelei. Le ua mātou whai atu. E leo i mātou e afu ai lo tau lelei. A o lea nganga leo lea tua. Na lilingi mai. Wa ave ai o tau matusi a ke riso. Whai mai la i o le apostolo. O tau o la mātou tusi. Na tusia i lea. E lei tusia i se vai tusi. Ai na tusi a ano. Lea nganga o lea tua. E le tusia i ni papa tusi maa. Tusia lea ano. O lea nganga o lea tua. Aisea. A maui lea nganga o le tangata. E talitonu i le whaolatanga wa sulu ia ai le lalolangi ma le tulu inga o le lalolangi antoa. Samoa o oe o le tusi a keriso whawhewheo na tātou iloa. Le pongi sana i ailo tātou atunu. A ina ua sulu ia i le tala le leia Yesu keriso o inana sisi ele tanga vai o Samoa. Ma whapeane o le antua o lo whawai, o le ale winga. Ua uma o na tusi le anganga o le atua Samoa. Whaavai le atua Samoa. Ai talo whae. I mea o lo tutupu ma wawa ai le lalolangi. A tātou o ma tau ave le tusi le nā. Po fea lava le atunu o le lalolangi ma le tulu inga e alu ai le Samoa. E alu ama ave lona Samoa aisea. Po fea e nofo ai le Samoa le tulu inga o le lalolangi. E sisi lona whamalama aisea. Whaavai le atua Samoa. O le ale mea mua e whai tangata Samoa pe au i fafu. O le ale fisili mua. O fea e te lotu ai. Fisili mua na. Pe e te alu i New Zealand, Amerika, so se tulu inga o le lalolangi, o le mea mua le savali le Samoa e sue. O le a. O le ala i le lotu. Le anga o le ala na whaavai ai. Na tusi ai e tua a mamatua o lango mau mai tia sa o le alu i le farisa ai aso nei Samoa wa ngai mai fafo wa le iloa le ana i le farisa wa wai atu mea o le lalolangi ma le tamao a inga o le lalolangi a wa le tusia i loto tangata Samoa le whaavai le atua Samoa i so se mea e a ngai ai tulu inga o le lalolangi le anga o le tala o le wha o le tanga o le tala o le ola le tala le ana ola ilo tātou atunu i Samoa e iai isi whanau whai ngaruenga whaavai taimi o lo lotu mai o na whaile iai o le tala o le iai o le au whai ngā luenga i so se tulu inga o le lalolangi. Tasi le nei mautau ave a le au whai ngā luenga. Po le alava le kalesia e au mau i fafo e sisi lo na wha malama aisea fesoso ani le tatalo ma le anapongi. Ia manuia lo tātou atunu Samoa. Ina ia o lea e o mai ngā luenga whaavai taimi o le au ngāfo i leo le tala le lei. E fesoso ane le tala le lei, i le atina e ina o si o tātou malo. O mea o lo tutupu mai, le ai se whaingata pe a tātou o le mana lea. Le mana na lilingi mai le taimi o le Pentekoso. Le mana e wha moe ai i tātou. Po o a whaingata ma whaafita auli o lo tutupu mai si o tātou atunu Samoa. E le ngalo o le tatalo le au whaingaruenga. O au tama whanau. So se ka le sia e sisi wha malama, matalo sia si o tātou atunu ma le whainga malo. Matalo sia lo tātou atunu i Samoa. Ina ia manuia la na whainga malo. Le ala e tu o lalo ai. Le angai avea le tele o whaafita auli. O lo o mata watu. I lunga o penga ta whailangi. Ai le aise malo si Samoa tātou te mawhai o na whai ai. Ma fofo ai whaafita auli. E fofo lava i le mana lea. Na whaatali ai le au soo. Ma le au apostolo.
Le mana lea na tala ina I tulu inga e fia o le lalolangi. E wha moe moe I ai. E la tātou te talo ma le tātou anapongi. E manuia ai. So o se fe au. Ma so o se ngā luenga. Asi o tātou atu nuu. Ma le kālesia. O le mea lea Samoa. E mana tua pea oe I tālu sanga. E le tatalo whaapito mo nisi. A o le tatalo mo Samoa antoa. E le ngata ia Samoa lo tātou atunu. A o le lalolangi antoa. Ina ia taitaina pea ele anganga o le antua. Ma ia manuia fuafuanga uma lo tātou atunu. O lo o whaamoe moe iai. Le tūla I mai o lea whainga malo ma lea whainga malo. E tatalo lava. Ina ia o pongi whatasi. O le manuia lea. O le malo Samoa. Samoae. Aua ne avesea ia te oe lautanga vai. O fea lava tātou te whemalanga iai. Ma tātou no nofo mātia e ai. O tātou ainga. E le ngalo oe le te talo. E le ngalo oe le anapongi. Ua fai. Ma mata upu tau ave. A e o au mau ya tunu ese. Le tatalo ma anapongi mo tātou. Ma lo tātou atunu. Aua tātou te wha vai vai. I le mana na tu ina mai e ke riso. O le tala lea I le tulu inga o le lalolangi. Tātou te o ma tau ave. E fiu le ti apolo ma satani e whaato I lalo le atunu. E manu malo pea le anganga o le atua. Le anga o le mana lea o le atua. Samoa, ia manuia tele lo tātou atunu. Manuia fo I le malolo tūlai mai. Manuia fo I le kālesia. E o pongi whaatasi ina ia manuia o na tangata. A ia sili. O na iai le anganga o le antua. Whaatu mawina ai le whealo whani o le antunu. O Yesu lava ia. O ia lea nā lai o na alu le tala. I le tulu inga o le lalolangi. Le tala o le ola na ia whaia. E le ia fio mai. Se isi lava mafuanga. Na fio mai e maliu ina ia lavea I le tangata angasana. Ina ia maua. Ma ia toe maua le avanoa I le tangata. E muli ma tali tonu. Ia Yesu Keriso. Le kālesia ma Samoa antoa. O le whiau le nā mō tātou. I le nei asa. Tātou whaalango tasi. I le mana o le atua malona nganga. Walilingi mai. O ia lava lea e taitaina. Whiau ma ngā luenga lo tātou atunu. Male e kālesia. Ia manuia tele le whainga malo. Ai maise o le e kālesia. Ono Yesu. Amen. Le tātou pepese antu I le antua. I le pese lua se lau limas fumaleiva. Lua se lau limas fumaleiva le pese.
A o le manuia ma le file mua la ua fio le antua le tama. Le alofa sili sili ese o Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou faola. Ma le mafutanga mafanafana ma lo nganga pa ia. Ia tu mau mai lea ilunga ia Samoa ma le lalolangi antoa. Nei maso o malava yo o le whaavavau lava. Amen.